لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يدع هؤلاء الدعوات حين يصبح وحين يمسي. Ва ма вацара пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀара доӀанаш Ӏад дуьйцуш. Ша Ӏуьйранна гоьлча, ша суьйранна гоьлча. Муьлха доӀанаш ду уьш? ХӀара тӀаьхьа догӀуш дерг. Ӏуьйранна, суьйранна олура цо. ХӀун дара иза? اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. ХӀай сан Дела, баккъала ас доьху хьоьга, маршо йоьху ас хьоьга. Массо а вочу хӀуманах ларвалар доьху ас хьоьга. Дуьненахь, эхартахь. اللهم إني أسألك العفو والعافية. Я АллахӀ, ас хьоьга доьху, маршо йоьху ас хьоьга. Хьоьга Ӏалашварг доьху ас. في ديني, сайн динехь, сан дин мел догӀуш долу хӀуманех ларвар доьху бохург ду иза. ودنياي, сайн дуьненахь, сайн дуьне гал мел доккхуш долу хӀуманех ларвар доьху ас хьоьга, Ӏалашвар доьху ас хьоьга. وأهلي ومالي, сайн доьзал, сайн доьзаллахь долу цхьа а вон сайн ма гайта аьлла. ومالي, сайн даьхни юкъахь долу цхьа а вон ма гайта аьлла. Массо а хӀуманах Ӏалашве аьлла, доӀа до-кх ас хьоьга аьлла. اللهم استر عوراتي, я АллахӀ, сан Ӏаврат къайладаккха. Ӏаврат къайладаккха бохург хӀун ду? Суна эхь мел хеташ долу, нахана гайта мел эхь хеташ долу хӀума, иза гучу ма даккха. وآمن روعاتي, со кхоьруш долу хӀуманаш дарий, со болу кхерамаш, уьш паргӀатбаккха сан, кхерам дӀабаккха сан боху маьӀна долу цуьнан. اللهم احفظني من بين يدي, я АллахӀ, ларвехьа со хьалха Ӏаш, сайн хьалха Ӏаш ларвехьа со, ومن خلفي, тӀехьа Ӏаш а ларвехьа со, хьалха суна гӀо дарехь, я тӀехьа гӀо хиларехь. وعن يميني, аьтту агӀор, وعن شمالي, аьрру агӀор, ومن فوقي, тӀехула ларвехьа со. وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. Хьоьца ларло-кх со, хӀай сан Дела, бухахула суна ца моьттучу кепара, суна цхьа вониг соьх хьакхадаларх ларло-кх со. Бухаш со лацар ларло-кх со, ларвехьа со боху маьӀна долу цуьнан. Хуьлу латта чу дахана, бух чу вожийла хуьлийла, кхидерг хуьлийла иза. Массо а вочунна а и доӀа дича, тӀехула, аьрру агӀор, аьтту агӀор, букъ тӀе Ӏаш, когаш бухахула, массо а хӀуманах ларвар доьху ахь. Иштта доӀа деш вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.